Salama tokoa fa manasanao anaraka ratsy tapaka any amin'ny RTTN ty fa misy kailonina zany dia nisy raha nataony izy grosy ratsy fana diarao tsare ke aranao tsy tapaka amizay raha ty fanadidinan'ny Daniel raha tiky satria anao zany basy ao izy iny ratsy orany karaha zany fa ataony karaha daladala iny. Ramosesa, alako raha ataonao ty zavoboakanao olo rehetra io tsy tiako e. Salama daholo valitra Madagasikara manokana sa tena mahay météo sana. Ay Lelabe ty sexy eo anao tao hita. Ao atsika zany anao expérience amy kalkalary. Ramosesa, ino koa ataonao ty? inona marina io? Raha ambarako anareo zany tsotra malaky to karaha ty zany ambarako anareo io planake tanà réseau sociaux de avy tamy teknôlôjia vita izy ty dia natao ohatran'izao mampame l'amour poisson de l'amour de la teknôlôjia zany dia izy O tena tiako. izy aveo vadika may lasa dalan'ny fitiavagny e. O zay mame malaolo maza mila marigna mila zao e. Tanignesa fa ty misy kabary ambarako anareo gandramany misy expérience amy kanara izy ty tanignesa baka eo kiasin magnofo manafo e karakory fa hitanao azy tsara sa tsy za mahay O Ramosesa, na madala karaha ty tafatory tsy mety io fô ha. De mareklamasiny Hananjary ratsy izy e. Kamaradinakay. Ramse sa sara Raha misinaka oniny tsy tia zao za ndraiky mahita ny hafa tsy manino raiky miala solo tavela. Allô azovy tsy leko tsara be zao e za lay tsara. isy raha zany sa zavatra nitsanga teto ohatrany solita zany de tsano zany ohatrany io e. Avy aminao toy besta, jero koa tontolo iainana simba. Ay vomaika kiasiny raha ataonao zo vango frappé zao laly ay. Zany ty midegalesiny eny laly, anao tsy midapy, mitapitapesa fô, io mampadala io. O za kitsikitseko karaha mikitsaka raha reny laly anao laly tsy kitsaka raha fa mihina gratuit laly mbo tsy mikitsaka laly io mba mitapitapy koa laly io. Zaho ndraiky tsy hamango amin'olo raha tsisy dikany zany na hitomany na elaelo anao na mpanao ino anao za tsy tomany. Zao koa.